the way, one day at a time. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Si, ah, na thiam tak si, amar si, na lawm taktak si, na rak men lo. E, hi nu hmai le zongah na kan bawmh lamang lai, sawm lamang na si lai tu hi. Voikhat lawng tuzan lawng si le lo, hmai le zongah an sawm lamang lai. Kan i lawm taktak si. Siselaw atu cu ka hin a biahalnak le kan van kal colh ko lai i kan kanmah Hakha CDF i tu lio ah kan BG a simi mu ralkap battalion commander chief and commander kan ti lai ma mah cu salai amah biachim ding kan van sawmnak salai. Ka lawm tuk. Atu bantukin CDF Hakha a kan bawmchantu kan mipi siah cun hika ramchung ramleng hika Hakha peng vialte cu bantukin rungtlang au thawng in nan kut kan in tlaih ṭhan hna timi ti kha van chim ta ka duh. Hi hika kumpi kum hnih chung CDF Hakha kan cawlcanghnak ah na kan dirkamh nan neihmi chawlava tete fangkhat hnih tete si zongah hika ralkap hna cawlcanghnak na kan put dang nan rak chuah ciomi cungah Pathian nih a let za in chuan chuah chin ko hna seh tim ti kha van chim ta ka duh. Cun a hleice in hika rungtlang au thawng ṭuanvo ngeitu vialte nan zapi kan i lawm tuk hringhran. Kan ralkap CDF Hakha ralkap hna zong nih kan in upat hna, kan i lawm tuk hi bantukin nan retheihnak hi kannih nih cun zeihmanh kan i tuah khawh piakmi hna um lo. Kannih nih ralkap hna nih kan tuah khawhmi cu raldoh lawng kha a si ko. Zeihmanh kan tuah khawhmi um lo caah na kan ti ciomi Bawipa nih let caan thluan chuak chin ko hna seh. Ṭuanvo ngeitu vialte, thazaang a chuahmi vialte, ramchung lamleng ummi CDF Hakha kan dirkamhtu zapi cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Cun kan pa Laimi kan pa bik sia sia siapa zong nih tampi a kan chimh i keimah zong thazaang thar tampi ka la. Bantuk in uknak chiahru, uknak ṭhalo kan dohnak ah hin kan lungdongh lo ding kha a biapi taktak mi si. Kawl ralhrang, Kawl ralkap uknak cu ana rumro, hriam he, nam he kumpi kum caan saupi a kan uk cang i hi hnu kum caan saupi a kan uk rih ahcun kan Lai miphun, kan Chin miphun zong a tlau dingmi dirhmun ah a phan khomi a si tikah hin atu i kan dothlennak ah hin hohmanh lungdongh lo tein le lo tein kan kalṭi hna i a dongh tiang hrimhrim teinak thantar kan hmuh tiang hrimhrim tim kan kalṭi a hau timi kha zingka caan ah hin tlawmpal tein siaherh be chim ta ka duh. Hi atu i kan dothlennak kan kalnak lamthluan hi kan rak a thawkka ti nihin a sau lai maw a toi lai maw ti hi a cheukhat nih cun chikhat caan khat karlak lawng kum khat maw kum hnih maw ti bantuk lawng kan doh lai kan tei lai tiah khin ruahchannak ngei in hika CDF Hakha zongah a rak lut le hriam aa tlaimi a dangdang te zong tampi an um i a cheukhat kan hawile cu kan tei lo ruangah tiah phundang ka dang zongah kan kaltakmi tampi an um. Sihmanhsehlaw tuni tiang ralkap a ṭuan i hriam a tlaimi vialte kan hawile vialte zong upatnak ka pek hna i cu bantukin kan kalnak lamthluan ah hin a phunphun in harsatnak tampi kan tong. Phunphun in chimceihnak tampi tong ko hmanh usih law kan nih hika i ralkap hna nih cun hi atu kan dohmi hi kan a fiang. Atu kan dohmi hi zei bantuk lungthin dah a ngeih ti hi kan a fiang i atu kan dohmi hi tei hrimhrim a hau i hriam aa put cah hriam in kan doh lo i phungfek in doh awk a ṭha lo hriam aa putmi kha i hriam aa putmi cu hriam in kan doh ve hauh caah hin kan tei hrimhrim a hau i uknak chiahru uknak ṭhalo in hruai a kan timhmi hramhram uknak in hruai a kan timhmi ralhrang ralkap Kawl ralkap ṭhalo hi kan tei hrimhrim a hau. I tu kan kalnak lamthluan ah hin kumpi kum hnih chung kan kal cang. Zeimaw kan ralkap nih kan liam tak, zeimaw kan ralkap nih pum tlamtling lo, kut ke tlamtling lo, mit ṭhalo in a kan um ta. Sihmanhsehlaw kan mipi hna kan campiaknak thawng le kan mipi hna na kan dirkamnak thawngin nihin tiang lungṭhul lo tein kan kal i hi nu hmailei zongah thla rak kan campiak peng u, rak kan dirkamh peng u. Atu i kan kalnak lamthluan hi kan tei lo a si ahcun Kawl ralkap Kawl ralhrang sal i um ṭhan ding cu hohmanh nih kan duh lai lo. Kan Chin miphunpi zong nih kan duh lai lo caah sal i tan ṭhannak in cun atu i kan thih ah thih ṭi, kan nun ah nun ṭi, kan zapi kan tan ṭi hna lawng kan tei khawh dingmi dirhmun si caah ramchung ummi lawng zong hriamtlaimi lawng lawng a za lo. Ramleng ummi kan miphun hawi kan Hakha kan zapi te kan ṭanṭi lawng ah hi ralhrang hi kan tei khawh ding mi a si dirhmun a si caah hmunkhat te ah ṭangṭi hna usih law thlacam i kan pastor te kan hruaitu nih thla kan campiak u. A phunphun in thazaang pek kan hau. I lengah atu ah hin CDF Hakha zong nih hin tampi kan kan leng zong nih tampi hriam zong rak kan cawkpiak chap u. Kan lung atu ah hin ralkap tampi kan ngeih hna. I hi kan tei hrimhrim lai. I kan lung dong hlah sehlaw teinak kan hmuh tiang hi hmunkhat te ah kalṭi ko usih timi te kha tuzingka caan ah tawi tein van chim ta ka duh. Tampi ka lawm. Okay, kan BG cungah lunglawmhnak tampi ka ngei, kan ngei. Siseh, na van chimmi a ṭha tuk si. Ka zawn mipi lei zutnak na kan herh timi te kha te tawifiannak te na van chim i a ngaitu mipi zong nih anih khi ramtang a ummi si caah a tonpa a lai khi ṭha deuh ve lo caah khan te a bia tete kha theih a har deuh mi tete zong um lai natein a ruah zong kan thiam nak lai ka van chim ta zong ka van duh. Siselaw kan caan hi kan van zei lo rih ko i ka hin biahal ding tete nan duhmi zong zong a comment nak khan a van tial khawh van hal khawh kan si timi te zong kha te inbox zong rak kan kua khawh kuat khawh kan si timi te zong van chim chih ka duh. Siselaw ka hin biahalnak lai ka pa ha nangmah ka van in hal ṭhan ko lai. Nangmah nih a van hnihnak nangmah nih na seherhmi na van timi ah khan van chim ding ka van sawm ṭhan ko. Ei, ka lawm. Atu zan cu a tlang pathum pali ka chim lai ka ti i a hlan ka sau deuh zong ka chim atu cu pali silam pathum zong ka tum deuh lai i atu ka chim duhmi cu America cozah nih Burma Act timi an tuah i mah cu cu zeidah si ti hi chim ning la ka duh. Nan theih bantukin Kawlram cu ramdang mi nih hin an kan bawm set bal lo. An kan bawmh lonak hi a ruang tampi a um. Tuluk nih kan in bawmh hna an ti zongah Kawlram in thil a chuakmi an duh caah a si ko. Zinan le petrol hna an duh caah kan in bawmh hna lai an ti si ko. Kan ram in zeihmanh chuakmi la hna hlah sehla an kan bawmh lem hnga lo. Cucaah cun kan ram chuak chung chuakmi an duh tikah an kan bawmh. Mah cu an kan bawmh hmanh cu caan saupi ca i kum saupi ca i a ṭhami taktak hna kan kan bawm lai lo. Cucaah ramdang mi nih an kan bawmh lo hi sullam a ngei ko. Cun democracy si deuh usila an kan bawmh deuh hnga. Unu chan ah khin unu khi ve wanci chuk a sinak khi thongkhat le kua 40 le kum riat in aa thok i thongkhat le 60 le kum hnih tiang kum 12 kum 13 hrawng wanci chuk a tuan i democracy lio ah cun ramdang nih an kan bawmh i atu Renkun khi Bangkok nak khin a rak linsa deuh. Keimah college ka kai lio ah thongkhat zakua sawma kum ruk kum si kum riat kum kua tiang ka kai i college ah Renkun ah. Renkun khi atu Bangkok nak khin rak linsa deuh. A cheukhat cu Bangkok hmak in Rangoon ah thil cawk an ra an ti tawn. Cu tluk cung ah rak linsa. Sihmanhsehlaw Ne Win nih aana ting i kum 28 kan uk i Sawmawng chan in Tan Sui chan in Min Aung Hlaing chan zoh u law Rangoon cu ramdang he cun tahchunh awk um lo cu khuate le khuapi bantuk an i thlau tuk cang cu. Bangkok cu lian sa ngai, Rangoon khi cu zaangfak ngai si. Khual kan rak tlawn theo an zei kan ti dah te Bangkok ah cu vanzawng lawng rel cawk lo an tum. Bangladun airport ah cun pahnih pathum te lawng an um cu. Cucaah cun nih chuak khi si theo. Zeicah dah ti ahcun ram ṭha bik kha ṭha lo ah an kan tuah piak. Sihmanhsehlaw tukum ah hin America nih mah hi ralkap cozah hi vei donghter ding ah kan i zuam lai an ti Burma Act ti an pass. Mah cucu Congress nih an pass i Biden nih a min a thut cang. Tukum hin tukum dih hlan in thawk an i tim lai. Mah cu thawkmi kha detail in ka chim kho lai lo zeicah caan kan nei lo i. A tlangpi in ti ahcun zei ti dah ti ahcun NUG nih an rianṭuannak kan zoh lengmang tikah luthuh aiawhtu an si ko tiah kan zumh caah NUG kan bawmh lai ti si. Cun CRPH timi Committee of Representing Pitu Hlutdaw timi zong kha kan ṭanpi lai ti si. Cun CDM zong kan ṭanpi lai. Kan ṭanh hna lai. Refugee Kawlram chung a ummi an si zongah ramdang an um zongah kan bawmh hna lai. Cun tlangpar a ummi hriamhrei tlai in Kawl ralkap a doh tawnmi hna kha hriamhrei pipa si lo nain a ṭukṭak ahcun zei kan ti lai dah bawmh khawh kan sinak zawn paoh ahcun kan bawmh hna lai ti si. Cun biaknak lei ah freedom um ding in kan i zuam lai. Cun Kawl ralkap nih vanzuang lawng an hman i an hmanmi cet an hmanmi petrol khi phundang te si kaw motor nih kan hmanmi petrol phun khi si lo, si lo. Mah khi an hmanmi khi ramdang nih tampi an pek hna. Mah kha jet vanzuang lawng an hmanmi fuel an timi kha kan phiat piak hna lai ti si. Cun Tuluk le Russia nih hriamnam an pek mei hna hi phiat piak kan i zuam lai ti si. Cucaah an ṭialmi hi tam lak te an ṭial i cahmai ka rel tikah 40 50 cahmai an ṭial. Le mah kha chungah khan CDM a tuahmi bawmhnak siseh, refugee a kalmi hna bawmhnak siseh, IDP thing thinglak ramlak ah a zammi hna bawmhnak siseh, mah kha bawmh tikah khan an herhnak paoh an si ei ding zong siseh, an an um an riahnak hnga thlam saknak inn saknak zong siseh, cun an an kalnak i sizung an va umnak man zong siseh, a herhnak paoh kan bawmh lai timi kha si kaw Kawlram ralkap pawl si hrim loin civilian pawl an herhnak kan bawmh lai timi kha kum khat ah million 220 hrawng si. Mah cucu kum nga a tlawm bik kan bawmh hna lai ti si. American cozah nih. Le cucaah cun atu hi zeitin dah kan bawmh hna lai ti kha upa pawl nih zei lam dah kan zulh lai, zeitin dah kan ti lai, Kawl ral Kawl ralkap chungah hi paisa a luhnak hnga lo zeitin dah kan hrial lai ti kha kan ruah lengmang lio a si. Le cucaah cun America hi vawleicung ral ve cozah vialte lakah Kawlram bawmh ding in upadi a tuah hmaisatu an si. Asia ram zong nih ahohmanh nih Japan zong nih tuah lo, India zong nih a tuah lo, Australia zong nih a tuah lo, Korea zong nih a tuah lo, democracy an si nain America nih a tuah. Le America nih a ti rihmi ce si te cun kanmah ruah ning bantukin Kawlram ralkap kha donghter i civilian uknak phan dingin democracy, federal democracy kan tuah lai, kan ser lai timi ve cozah dang zong an um si ahcun kan ṭuanṭi lai ti si. European Union te hna, Australia te hna, Japan te hna ṭuanṭi ding an i tim. Le cucaah cun kan Kawlram i thil a har kan ti lengmang mi kha duhsah te cun dong lai ti ka zumh. An kan bawmh duhnak hi a men lo. Ramdang he zong aa bawm ding an si. Tuluk le Russia nih vei hriamnam an pekmi hna zong khi zeitindah kan donghter lai ti an i zuam lio a si. Cucaah cun a rak ngaimi vialte nih nan ruah awk ka duhmi cu vawleicung ah ram ṭha bik, ram lian bik, hriamnam lei zong na ṭhawng bik nih Kawlram NUG ka ṭanpi lai a timi hi biapi tein ruah awk ngai si. Thla zong cam ngai ding a si. Kan ṭan khawh cung ṭan cio ding a si. Mah kha BA zei kha Burma Act timi kha Burma Act 22 an ti i atu kum 20 kum hnih kum 23 chungah han tuah tu hnu kum nga kalpi ri an timh. Kum nga kan dih deuh lo cun kum nga kum ruk kum sarih pi zong a si te ko lai an timi zong a si. Cucaah cun Kawlram mi kan caah thawngṭha ngaingai si. Thla zong cam hna usih, kanmah zong kan ti kho cio an ṭang cio si law Pathian nih kan ram caah pei kan thaw kan chuah khawhnak deuh caan ṭha kan pek ko lai ti zumhnak ka nei. Le cu vel cu siseh la caan tam tuk ka lak ahcun midang zong nan chim hau cio lai ca ka lawm. Pathian nih thluachuah an pe hna seh ka lawm. Seh kan i lawm tuk. Ah, ka pa a ṭha taktak si. Zan na van chimmi hi kan i chiah ko tu hi question hi tu deuh ah na chim dih mi na chim ko lai tu zan ah hi nangmah na bia chim ding mi chim dih lo kha a si kho lo. Right. E a caan ṭha kan ngeih mi te si na kan chim dih hrimhrim lai. Amah na chim dih hnu lawngah question le answer zong ka ai harh mi tete kan in hal te lai ti khin keimah ka lungthin a um i ma khan ka van i chiah dangdang zong kan van chap lo. Siseh kan i lawm tuk. Ah, atu kan BG kha um ti ma? Um ko. Ah, BG ah um ko te ko. Siseh oh na na lo kha van lang lo ma kha. Siseh lo ka zon te hin ah ka hin ah Pu Fung nih tampal te ah bia ka van hal ta lai an ti. Cu ba hlan deuh te ah tampal te van chim ka duh mi cu tunai ah kan BG nih chim bantukin CDF a dirkamhtu mipi nan si. Mipi ruang mipi thawng in mipi ruangah atu tiang hi kan ralkap hna atu tiang an um khawhnak an dir khawhnak ral an tuk khawhnak a si ti kha a van chim cang caah tuzan zong ah hin atu kan tlang aunak zong ah hin fangkhat fang hnih te nan rak pek a si ahcun mi hi kan ralkap hna cu ṭhahnem taktak ding a si ti kha van chim ṭhan ka duh i a cung zei lo an phone number te ah khin zei po aho po nih ka zun te khin zel in fawi tein van kuat khawh an si timi te kha van chim ta ka duh. Siseh Pu Fung nangmah caan kan van pek. Siseh cungah ka lawm. I kan BG kha biahalnak vun tuah hlan te ah ka hin lunglawmhnak bia vun chim tak ka vun duh ve. A pakhatnak ah ka hin ka pa Van Lian pa Bawipa nih damnak an pek i tuzan caan zongah hitihin na caan na vun kan pek ca hin kan i lawm khun. Bawipa tu nih hinakin chansaunak in pe selaw amah Pathian ram ca lawng ah si loin ram le miphun ca hrim an hinakin kan Pathian zong nih a herh ningin in hmang chin ko seh timi te kha lawmhnak bia ka pa sinah khan vun chim ka vun duh. Cun a pahnihnak ah ka hin kan host nih a rak chim bantuk khan tuzan caan ah Rungtlang au thawng nih hi hi zei ruang dah kan au ti si ahcun kan thiam ruang le kan herh ruang kan thiam ruang le kan fel ruang ah si loin dothlennak ah kan ralkap hna caah tangka a dang deuh in zeitindah kan kawl chin lai timi kha kanmah nih kan i timhmi si bantukin nan kut nan sam cianak cungah kan i lawm. Tuzan zongah ka hin kan ngunkeng simi tlangval tapi nih an hngah ko hna update tuah dingin. Cucaah cun a dongh lei kha hngak duh hlah u, nan kut kha rak samh ko u, a tlawm a tam ti hau lo, fang nga a ti kho mi nih fang nga, fang hra, 20, 25 ti khan nanmah le nan lung nan i thliah ning te khan ram le miphun caah nan kut rak samh cio ko ti zong kha vun chim ka vun duh. Cun a pathumnak ah ka hin kan hlasa pawl tuzan ah tlamtlin lonak tampi um lai, hla an sak tikah tlamtling lomi um lai. Sihmanhsehlaw an caan an peknak te tu hi rak kan theihpiak u law tuzan caan ah tlamtlin lo bupi an sak si zongah Zei paoh si selaw hla cu mi lungthin a lami, mi lungthin a khekkhuaimi si ko hmanh selaw tuzan caan ah anmah zong si khawh chung ram le miphun caah an i pekmi si ko caah an music aw a thang lomi tete seh pakhat khat ruangah a tlamtling lomi um cun ruah ziar kan thiam u law kanmah zong nih tuzan nak in nidang ah hinak in ṭha chin luam ah kan rak i zuam lai timi zong kha vun nawl chih kan vun in duh hna i a dang cu chim ding um ti lo ka hin Mercy kha kan fanu te kha amah kong he pehtlai te hin vun chim ka vun duhmi cu Pa Siang he kan rak au lio pa ah khan amah hi bawmh kan rak halmi si. Atu hi a vui thumnak si i a vui hnihnak kha cu Covid nih a tlak ve i aa tel kho lo. Natein ka aw ka za in kaa tel lo zongah a poi lo. Pathian nih a ka pekmi chawva tu in ti ui hnihnak zong khan chawva in tampi a kan bawmchanmi si. I tuzan caan ah Mercy zong kan van hmuh ṭhan te kan i lawm. I ka hin kan host nih aan sawm bantuk khan timhcia na si ko lai. Cucaah cun karlak tete ah ka hin rak kan bawmchan peng ko timi te kha vun chim ka vun duhmi si. Cu vial cu lawmhnak bia le forhfialnak bantuk vun chim ka vun duhmi si i biahalnak ah ka vun lut colh ko lai i ka hin kan DJ kha na vun ready ko lai tiah ka ruah. I caan tampi kan lak lo nak hnga ding caah tlawmte question pahnih hrawng tein vun hal kan vun duh ve. Question pakhatnak ah cun chim awk a ṭha lomi le zalo si tu khan cun phun dang maw kha kha cun nangmah nangmah lei kam kha si lai i keimah nih kan halmi cu kan hal ve ko lai i chim awk a ṭha lai lo ti cu ka ruat lo chim awk a ṭha ko lai ti ka ruah i mah balte nangmah lei in chim awk a har deuh si le a poi lo ṭhiam kha kha cu nangmah nawl si lai te. A pakhatnak ah atu hi ral hmun le kanmah khi ṭakhuai pawl umnak le nanmah umnak hi cu aa dang in tin ka theih. Hi tikah kum hnih chung kan kal cang si kaw, nangmah na pumpak in siseh, cun nangmah hruainak in siseh, zei tluk tiang khi dah kut kanmah kan tanglei i kan nau le sin khi kum hnih chungah hin va kal i nangmah mit nangmah na pum bakin zeitiang dah na va ton khawh hna i vui zat dah tha na va pek khawh hna timi te kha pakhatnak ah vun hal kan vun duh. Cun a pahnihnak ah nang zong a lu lei ah lutlai pakhat na si tikah council lei in lutlai pakhat he lutlaimi he zeitluk naihniam tiang khi dah rian nan ṭuan ṭi khawh timi pahnih te kha vun hal kan vun duhmi si. Ka question cu na vun i piang ko lai ti ka ruah, na vun i piang na cun vun ka let kho law ka duh ko. Salai Je, ka question na vun i piang ma? Siseh ka lawm. Piang piang. A tik pah ko na tin kum hnih chungah zeitluk in ralkap he an um ṭi timi le council he zeitluk council le ralkap pehtlaihnak ah na vun ka hal duhnak si rua tiah. Tin si, nangmah nih kum hnih chungah a tanglei ṭat khuai ṭat seih tiang zeitluk tiang kum hnih chungah vui zat dah na va kal khawh i tha na va pek na na va ton khawh na pakhat, cun council he zeitluk tiang dah nei nam in rian nan ṭuan ṭi timi te kha pahnih te vun lo. CDF Hakha kum hnih chung kan kalnak ah hin kan kan ralkap hna hi a biapi bik in khin kei cu ka hmu. Hriam hriam in kan tei lo ahcun hriam in kan kal khawh lai lo caah hi hika kan ṭe ṭakhuai pawl hi cu kan tam ngai. CDF Hakha hi hi Hakha pi hi kan vel caah hin kan si khawh bik in hin kan kan peh lengmang hna. Kan manh caan poah ahhin cun kan manh caan poah hin kanmah ṭe ṭakhuai pawl he kan veh tawn hna i lengah kei hi khi bantuk nakin khin ralkap operation um paoh ah khin sicawng um poah cun ka si khawhnak hin ka thawh tawn i ka kal tawn ve. I bantuk caan i an sakhan ka riahmi hei ti bantuk an sakhan ah kan um ṭimi khi kei hi ka nuam. I chim holhrelnak hi hin ral doh le velo a tuan lei hi kei hi Pathian nih talents a ka pek deuh tikah khin mu i atu bantuk e biachim holhrel thazaang va pek le hi ka thazaang tiang ngai i va dirhmun i Biachim holhrel le ka thiam lo caah ka chim palhmi zong um lai ka ti bantuk hi ka ruat peng caah khin ral doh ti ah hin cun Hakha peng chung i khoika hmun Senthang lei ralkap an kal si ah cun Zokhua lei ralkap an rat si ah Falam lei ralkap sicawng um si ah hin tel kho peng Pathian i damnak ka pe ka tel kho peng i hi nu hma lei zong ah atu bantuk i Hakha peng lei i sicawng um ah hin cun tampi urban lei si zong khin tampi kanmah pumpak zong in kan i tel peng tin ti kha i thazaang va peknak tu khi cu kan nih hi ralkap hi cu kan kan hmurka le kan holh hi a bul kan i mu i kan i pek thiam lo mi hi tampi um ati ah khan tika bantuk kan kal caan le lo caan ah lawng i kan vai tawn caan i tlawmpal thazaang kan i pe mi ti lawng kha a si timi ti kha van chim ka duh. Cunin pahnihnak ah CDF Hakha Council timi ti khi van zoh ah khan cun a hlan ah hin Council timi hi bialo in rak dirh si Camp Victoria rak dirh si 2021 rak dirh si Council kan zapi te khi Council chungtel kan rak si i maka lio i CDF Hakha Council timi hi kan rak tam lo minung pahlei lawng kan rak si i atu zong ah hin Council chung tel deuh ka battalion commander tiin si zong ah cheukhat cu kan ṭakpui um min si zong ah cheukhat cu Hakha ka chung um min si ah dangdang um min si ah council chungtel lawng te khi kan si dih i council he hin cun ṭhen awk ṭha lo CDF Hakha le council timi hi cu mu ka sia khin khi a naihniam dih ko in khin kan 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 kalṭi a hleice in ralkap he hin cun naihniam bik taktak in khin kal kan hau tikah khin i council he bantuk i lo khi cu zei ka ti lai kan kan council member lawng te kan si dih ko timi ti kha mu van chim ka duh tampi ka lawm i council zong cu hram thok in kan van dirhnak hi Camp Victoria in si tho tho i mah in khin a rak ra i nihin tiang i mah council tu kha van samh i kau deuh in minung tam deuh van a tlum ding in khan van tuahmi ti kha si timi ti kha mu a toinak tiin van chim ka duh tampi ka. Okay. Siseh. Ka duhmi te cu na vun ka kheng deuh lo na ten te. I pakhat vun chap ri ko ning law. Raldonak ah kaa tel kho peng na ti tikah khan BG na tuan hlan ah maw silole BG na tuan hnu in dah timi te kha vun theih ka duh i te. Tuan deuh ahcun BG na si hlan ah BC zong na si kho men. I BC na si lio tu ma na kal deuh atu BG na na kal na si hnu zong in naa tel peng tinak ma timi te kha vun theih ka vun duhmi si. Alo. Siseh ka lo. CDF Hakha ralkap kan hruai ning hi a toi a toinak tein ka vun chim ko lai mu. A ngai a chimtu nain a ngaitu an thiam deuh ti si lai. CDF Hakha kan hruainak ah hin CDF Hakha aa thoknak cu Hakha ka chung security na thok. Protest security ah khan Hakha chung protest security leader ka rak si. I man khan kan hoi le he kan tuan ti hna i man khan Camp Victoria kan kal i Camp Victoria in khan hriam he kan rak chuak i kan hoi le mah lio zong cun a foi nan chim cun kan hoi le vialte kha kan khom hna i man khan camp lei cun kan rak chuak hna kan rak chuak hna i man cun CDF Hakha kha kan dir kan dir i mah tein khan hi chet tiah kan rak a hrim kan rak a hrim hna le cun kan rak a hruai hna Hakha sang kip hruaitu vialte siseh ma cun pengtlang le hruaitu vialte siseh hei bantuk pawl zong kan tonnak kan rak ngei hna i atu bantuk in CDF Hakha pi tiah kan rak dirnak hi a si i CDF Hakha hi a hramthok ahcun brigade in kan i hruai lo tactical tactical commander in kan i hruai i a phun ah cun vyuham hu kan ti lai cu mah lio mah lio zong ah khan vyuham hu in kan i hruai i mah in khan tlawmpal ah kan pu Pu Thawng nih vyuham hui cu ralkap sekchia deuh in nan kal lai khan ti brigade in a hruai u tiah rak kan ti in khan brigade in kan hruai i tactical commander vyuham hu in kan hruai zong khan keimah nih ka rak ka rak ralkap lei base deuh ka a tam deuh cu keimah nih hin ka rak velo ka rak kalpi hna i atu brigade in a kal zong hin keimah tho tho ka si i a hlan ah faina chim ahcun camp lio hrawnghrang kan um lio ah khan tata ka rak si i ralkap kong kha kan rak study tampi kan rak tuah i man kan duhsa tein kan rak ṭial in khan camp i council meeting kan rak dirh ka council kan rak dirh ka khan nangmah nih ralkap lei cu nangmah nih hin rak kan hruai dih ko law Biuhang hmun nih a hruai si rak kan ti ma in khan Biuhang hmun kan rak kal i Badin hnu cun kan pule nih khan brigade in a hruai u timi kha lam a rak kan chimh caah khan brigade in kan hruai ṭhan tikah khan atu ah hin brigade commander i rian ka ṭuannak si timi te kha i raldoh hi cu kan si khawh bik nak in hei ka Hakha lei sicawng a thu ah hin cun khoika hmun si poah kan tel khawh cu kan i zuam peng ka i ti zei bantuk kan va si zong ah khan kan dohmi ral cu aa khat tikah khan ti i kha kan tel khawh kan i zuam peng kan kan i manh ko i kan um ko sian cun timi te kha i CDF Hakha kan i hruai ding ti kha mu ka lo. Siseh. Nanmah nan chung i theih lo awk tete zong kan purh sual lai te cu vial cun ka lungsak ko lai e ka lawm e. I pakhat te donghnak ah vun chim ka vun duhmi cu question si ti loin kan rak hngah hlang ngai na nangmah hi hruaitu pakhat lutlai zong na si tikah meeting tete siseh hi bantuk tlangnak te kan in sawm na tein nangmah pumpak na men lo ruang cun si lem lai lo line a that lo ruang zong si men lai kan hngah hlang ngai te kei zong hi hal lo chim ti si loin te pakhat le pakhat pakhat le pakhat zei kan ti lai sharing kan i tuah lai tiah a si Kawl ralhrang ah hin saupi rak ṭuanmi ka si ve natein kan hmu kho bal lo tuzan tu hi cu Bawipa nih a rem ti si lai cu kan van i tong kho ve tampi ka lawm i kan ṭuan ciami tu kha cu zeihmanh santlaihnak kan rak tuahmi um kho lo i atu nan dirhmun i ram le miphun caah nan i peknak nan zate cungah keimah pumpak zong upatnak kan pek hna timi te kha donghnak bia vun chim ka duhmi si cungah tampi ka lawm. Seh, ṭha tuk Pu Fung le kan kan BG nan cung kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i sisehlaw ka hin Thai na hla kha ngah le ma? Ngah men ko la. Hmm. Lo ka lawm tuk. In ṭha in ṭha le in nuam timi hla si lai. Cumpi tuk hi ka khuh pah le. Yeah. Vawlei ah hin inn ṭha satu cu an tampi. Sisehlaw inn nuam satu cu an tlawm men. Inn dawh an ngei nain inn nuam an sa kho lo. Kutzung thiam hna zong nih inn nuam an sa kho lo. Pangpar phungkip le chaw le va dih in an ṭap ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar ṭamtu hi inn ṭha si lo inn nuam a ngeitu cu an si. Hriam le nam in inn ṭha le inn dawh cu an sa. Sihmanhsehlaw inn nuam an sa kho lo. Inn nuam kan timi hi lenglei zohnak si lo. A chung i a ummi hna lawmhnak tu a si. Pangpar phunkip le chaw le va dih in an ṭamh ruangah Inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar ṭamtu hi inn ṭha si lo in nuam a ngeitu cu an si. Inn dawh le inn ṭha paoh ah hin lawmhnak um lo. Suingun ngeimi paoh lawmhnak an tling hlei lo. Dawtnak nun ngeitu le toidor nun ngeitu lawng chawva si lo lawmhnak in a rummi an si. Pangpar phunkip le chaw le va in an ṭamh ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar ṭamtu hi inn ṭha si lo in nuam a ngeitu cu an si. Inn ṭha le inn dawh paoh ah hin lawmhnak um lo. A chungah ihkhun ihphah ṭha ṭha an ngei. Sihmanhsehlaw dawtnak Jesuh an ngeih lo caah mitthli luannak chungkhar hell nun ngeitu an si. Pangpar phunkip le chaw le va in an ṭamh ruangah inn dawh cu an ngei ko. Sihmanhsehlaw inn nuam an si kho lo. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo in nuam a ngeitu cu an si. Dawtnak pangpar le toidornak nun in inn le lo le chungkhar a ṭamhtu hi inn ṭha si lo in nuam a ngeitu cu an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lawm tuk. Se. Ah, thai cu na men bak lo se. Music a hau bak lo bantin te sak mi a ngai a let bak na nuam se maka ka. Na OP vialte chuak dih. Tha taktak se kan lawm taktak. Ah, ka khan comment te zong khan ban pek si te lai tha bak se ka lawm kan lawm taktak. Siselo ka te hin caan karlak te ah ka hin kanmah kan treasurer sinah update ding te um i ka van pek ta. Siseh, update nak thawng caan ka hmuh ve ca ka lawm timi ka masabik vut chim ta ka duh. Lunglawmhnak bia cu vut chim ta ve ko ning law ka hin Laimi kan pa te Reverend Stephen Hre Kio ka pa Van Lian pa zong nih na kan telpi ca kan i lawm tuk timi te kha keimah pumpak te hrimhrim zong in vun chim ta ve lo awk kha ka sia herh tuk e. Na thawngtha hi cu kei kan hi a dangdang kan um tikah na thawngtha nangmah na thawngtha hi cu pet lo tin a ngaimi nangmah na thawngtha a dawimi Falam holh in siseh Lai holh in siseh na chimmi paoh hi ka ngai. ka pa nangmah na um hi cu kan i Laimi caah hin kan i uar tuk e. Nangmah nih nangmah hi Bawipa Pathian nih ngandamnak ṭhawnnak in pe chin lengmang rih ko seh timi ti zong kha hika tiah kei ka zong nih nangmah hmai tiah biachimnak caan ka hmuh ca ka lawm tuk timi kha ka lawm ka lawm ka lawm Pathian in thluachuah seh ka lawm. E ka lawm tuk elo siseh. Cun culawng si lo ka hin kan BG zong te mah tluk khuasik lak te ah hiti bantuk tein na kan telpi ca zong ah kan i lawm tuk timi ti zong kha vun chim ta Bawipa Pathian nih ṭhawnnak in pe hna selaw mi hruai thiamnak in pe hna selaw ṭhawng le ralṭha tein te Joshua bang in miphun le ram chanchuah tu ah in hmang ve ko seh timi ti zong kha ka hin vun chim ta ka duh. Kan caan kha tam lai caah he atu e kai kan pa te biachim ding le kan kan BG biachim ding kha vawlei lei kan kan pa le vawlei lei a kan hruaitu BG siseh kan thlarau lei he vawlei lei he herhnak ka ba kan kilkamtu kan pa lei zong nih tampi bia chim ding nan nei lai ca khan lunglawmhnak bia cu mah vial kha si selaw kan update ding pathum te um e. Fat do kha kan pa ka pa vun thut lio sia a pe mi an um lo e ma kha tu kha keimah kha dollar 100 in tuzan kha kan kan pa thupi nak chen ah te dollar 100 in keimah pumpak han ka rak tel ve timi te kha kan vun chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah kan kama Dawrhlun sang ṭhiamṭhiam in kama Dawrhlun sang in atu Haupi kan te Michael Haupi kan te ni he tuzan ah dollar 100 in a kan tel ti ve a cungah kan i lawm tuk hringhran. Ani a herhnak kip ah tangka a ui lo bak mi a herhnak kip ah ata thadang a chuah lengmang mi si a cung zong kan i lawm e. Mirum tampi in um miṭhawng tampi in um sihmanhsehlaw kan ralkap hna ca le miphun ca hin cun a siangmi kan tlawm ngai ngai e. Mino tein sinan tein a herhnak kip ah thadang a chuah lengmang mi si timi ti zong a vun chim ta ka duh. Cun pathumnak hen kan chim lengmang mi kha biak biak lian kha si. Anni Lunghnam khuami si e anni nih cun kan Asui nih cun a theih bak. Asui nih a chimnak thawng ke zong nih hin ka hman ka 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 cingken ngai e. Anni hi ti bantuk te rungtlang au thawng kan au fatin te he bil te te a tialmi vialte he pe mi he a pek mi vialte a tam ngai hringhran cang. Thlakhat ah hin vuili kan au thlakhat ah hin a tlawm bik vuili ca tel lengmang mi si e. Na rian ṭuannak cung zong Bawipa Pathian nih thluachuahnak an pe ko na seh timi vun chim ta ka duh. Cun a bik in rungtlang au thawng a daw i rungtlang au thawng a kan zohtu mipi nan dihlak cung zong kan duh nanmah thazaang peknak thawng le cun ka tu kan chim bantuk in khan kan ralkap hna cu mipi nih pei kan cawmmi hna an si cu nanmah lo in zei ti hmanh a cawl khomi kan si lo. Cucaah cun zei si hmanh ah kan dothlennak cu kanmah liang cungah pei tlak cang cu. Cucaah cun hi dothlennak Bawipa Pathian nih kan chan lio tiah a kan phitmi kan rian te hi nang le kei nih zei kan ti lai hriamnam in put riangmang in kan do kho lai lo. Cucaah cun hriamnam aa putmi kan ralkap hna caah siseh a dangdang lei CDM le a dangdang lei pawl kan bawmh khawhnak caan kan i kan thazaang tangka sui le ngun chulava an ca thlacam piaknak a si caah a thazaang a rak chuah chin lengmang rih ko u timi ti kha ka vun chim ta vun duh. Tangka nan pekmi hi ton bia si te lai kan kan chim bantukin tha tein min cizin kan lak dih. Tangka kan hlohnak atu kan chim lo kum khat vi khat meeting zapi sinah kan nei te lai khi tikah report zong kan ngei ti lai. CDF kan i thok ka in tangka nan pekmi vialte a tluk tlau lo te hi kan kan fim dih ko timi ti zong kha kai treasurer IO te in vun chim ta ka duh. Cu vial cu siseh update dang um tuk si lai thong kan vun than than tin ha ka lawm tuk hringhran. Na lawm ka lawm treasurer na cungah kan lawm tuk. Siselaw atu cu kai hin bia zeilo le kan van kal lai kan pa Sia Stephen Hre Kio sinah amah biachim ding ka van sawm than lai. Eh, ka lawm. Ah, kan caan zong ca sau pa i atu i a donghnak si ko sela dang chim ti loin ka chim duhmi cu ah pakhat cu tunai te ah khan American cozah nih an thanhmi a si i Welcome Corporation an ti. Welcome Corps a sullam zei dah si ti ahcun refugee khi Kawlram a ummi asilo Malaysia zong India zong Thailand zong ka sponsor hna tikah acozah nih anih hi siseh refugee America ra seh ti acozah nih lakmi lawng te an si tawn. Atu ahcun acozah nih private lei kan bawm veo an ti caah private nih sponsor khawh a si. Cu Welcome Corp an timi cu si. Mah kha zeitindah a sining a si ti ahcun America ummi citizen le green card holder pawl nih minung panga i ṭawm zau in pe kha refugee kha kanmah nih kan auh lai ti khawh a si. Cu tikah cun cozah sin nan siau lai, cozah nih ei an ti lai i an in pek hna lai. Mah khakha private panga chungah khan pakhat tal cu zeitindah refugee an rat tikah zeitindah kan welcome lai, zeitindah kan letkhan lai, zeitindah kan zohkhenh lai ti training a kai ciami si hau. Mah kha training kha khuazei ah dah ti te hna zong nan hal hna cun in chimh hna lai. Zei can dah rau lai ti zong an in chimh hna lai. Mah kha panga nih khan nan i tong lai i refugee pakhat kan lak duh a si lo, pahnih zong va si ai kon, pathum zong si ai kon kan lak duh nan ti tikah khan a hmasa bik ah cun minung nan i thim kho lai lo. Anmah cozah nih hihi nan sponsor lai maw tiah mi nan in pek hna lai. Sihmanhsehlaw mah kha pakhatnak kha ṭha tein nan zohkhenh khawh si ahcun a second round nak kha nanmah minung nan i thimmi kha a si kho lai. Nan unau zong refugee an si ahcun lak khawh a si lai. Nan theihthiammi sawsawh zong nan theihthiammi kha lak khawh a si lai. Le mah khakha a hlan ah um bal lomi si atu ah umter an timh. Atu han thawk pah cuahmah lio. Cucaah cun nanmah zong nih nan umnak khua cio ah vei sponsor kan duh ve ko. First round cu cozah nan kan piakmi kan i lak lai. Second round, third round kha cu nanmah duhmi te kha si kho ko lai ti kha program chung nan luh duh a si ahcun minung panga tal i kawmh a hau. Nan Khrihfabu zong an si kho, nan innchungkhar zong si kho, nanmah innchungkhar zong nih panga nan tlin paoh ahcun si kho ko. Sihmanhsehlaw vei cu zei si nan tavuan cu minung pakhat refugee caah minung tangka 2270 fanga kan ngei ti kha nan chim khawh a hau. Mah kha kha 2270 fanga kha refugee nan sin a ra phanh tikah a kut ah pek si lem lo. Banabia sibawi sinah kalpi tikah acozah lei nih sibawi man kha an pe ko lai nain va kalnak petrol zong kha rawn a hauh a si ahcun mah kha 2270 fanga nan ngeihmi chung khan nan rawn lai ti bantuk. Cun si zong a herhmi te mah hi cu kan cawkpiak a hau nan ti si ahcun nan cawkpiakmi kha mah cu fan 2270 fanga chung cun chuak ko lai ti bantuk kha si. Mah kha kha refugee nan sawmmi kha thla thum chung ni 90 chung nan zoh lai i a rian zong nan kawlpiak lai i a ngandamnak zong nan zoh lai i harnak paoh kha nan bawmh lai i thla thum chung hnu ah cun anmah tein an dir khawh tikah a dang zong kha refugee dang kha lak khawh sponsor khawh a si ti kha phundang te an thanhmi si. Mah cucu nan theih ciami zong si lai nain pei nan sinah a thar bantukin ka van chim duhmi a si. Cun biadonghnak ka chim duhmi cu Halkha CDF an si zongah, Senthang CDF an si zongah, Zophei CDF si zongah, cun mi A CDF le Zokhua CDF ti bantuk hna zong an um zongah mah hi ral kan dohnak ah hin a biapi bik cu unity a si, i komh a si, i theihthiam a hau. Cun nan ruah ning zong i ve i cheuh a hau. Amah nih amah nih anmah nih an kan ti kan nih kan duh lo ti bantuk lungtlin lonak nan ngeih si ahcun ṭha tein i sui nui u. Bu khat le bu khat hna nan i kah sual ahcun lo ngaingai si lai. Mah khakha nan ruahnak cio kha nan i theihpi i khual nan tlawn zong ah nan i theihpi i nan ram zong nan tan sual si ahcun nan i theihpi i nan ṭanti cun nan lung zong nan i chimh, nan planning zong nan i chimh, khua nan ruah ci tik a ṭha ngaimi si. Vei kan nih hi USCC kan ti United States Chin Coalition ti kan tuah i myone pakua hruaitu hna kan i kom ngai. Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Matu, Thantlang, Halkha, Falam, Tidim, Tonzang, Asochin zong pa kan i tong pah lengmang ko rian kan tuan ti. Mah cu nih cun a herh bik Laimi ca a herh bik kan timi cu unity kan herh. Mah cu kan organization kan unity a herh ti caah kan motto zong United we stand, divided we fall kan ti. Kan i ṭhen ahcun kan awng min lai lo. Kan i komh ahcun kan awng min lai ti hi si. Cucaah cun vei Chin Defense Force Joint Committee zong an um i an ṭanṭi bantuk khin myone zong a ṭanṭi cio dih a hau. Kan ngaih a kan chiattertu bik cu Mara khin phun hnih bu hnih an um i anmah le mah hna an i kap. Atu Falam peng zong khan bu thum an um hi nan i kap sual lai ti kan phang tuk i Falam peng ca zongah ca kan chuah. I kap sual ci cet hlah u. Laimi Laimi thi thi thisen a chuah ahcun bialo si lai tiah a si khawh chungin vei nawl kan timh hna, vei advice pek kan timh hna. Cucaah cun Laitlang ah Laimi kan khua kan ram kan ṭanh cionak ah pakhat le pakhat i nawlsualnak um si ce hlah seh, kan i komh, kan i theihthiam, kan i dawt, unity kan neih kha biapi tuk rak a si ti kha Laimi kan si pakhat, unau kan si pahnih, Khrihfa kan si pathum, kan ram he hmete kan i komh lo cu kan tei lai lo ti kha nan i fian cio ding ka duh ngai. Cucaah cun nan umnak ka cio ah Laimi kan si, Khrihfa kan si, kan ṭanṭi cio hau ti kha rak ruat cio law ti zong kha chim kan duh hna. Le cu vial siseh law ka lawm. Nan sinah biachimnak caan nan ka pek caah Rungtlang Rungtlang au thawng nan cungah ka lawm. Pathian nih nan umnak cio ah nan rianṭuannak ka cio ah thluachuah an pe ko hna seh. Ok, siseh a ṭha. Kan i lawm tuk ka pa na tuzan a chimmi hi a ṭha bak si. Pakhatnak ah ral kan dohnak a ruang na kan chimh, dinnak um lo caah na ti. Pahnihnak ah kan tei hrimhrim lai na ti. A ruang cu ramdang tampi nih a kan dirkamh cang, kanmah lawng kan si lo timi na kan chimh. Atu voi thumnak ah Laimi chungin siseh, Kawlram chung siseh, unity um lawnglawng ah hi ral hi kan tei lai timi a biapi tukmi lawngte, a herh tukmi lawngte na van kan chimh i kan i lawm hringhran ti kha van chim ka duh i biahalnak question hi ka van tuah deuh rih lai lo i ufung kan tampi um lai i question deuh kan kal hlan ah khan hika te hin Mercy ka hlasa ding ka van sawm ta lai. Music a din deuh ka fan music tlawmpal te vun than tak deuh. A zeitin eh? A din deuh zalo na music kha. Okay. Semnak Lairam dawh kan cuan zawn e kan cat tawn e chuah sempi hna Laitlai hmun kha dah lenti caan kha kan ngai e. Kan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phuncian lai kan ruah zawn ah e kan phun chan tu leng le val hna tham ruang mang tawn mu. Ho phun mi pen hna la se thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsempi na tlai hmun hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e. Kan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zual chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phuncian lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna hnam luang mang tawn mu. Ho phun nih pennak hlah seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Tian lai kan ruah zawn ah e kan phun thantu leng le val hna tham ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Atu nai bia tlawmpal ka chimh lai. Atu nai siapa ti nih zong an chimh cang. Cun ka pa Thongthong pa nih zong a chimh cang bantuk in khan kanmah ralkap kanmah Laimi ralkap sinah khan biacah cu a si lo natein tha pek ka duh i rak zuam chin ko u. Ya ticun an hnu le nan hnulei ah kanmah Laimi nan unau ramchung ramleng in kan dirkamhpi peng ko hna timi kha chimh ka duh i nan hmailei ah Bawipa nih damnak le ṭhawnnak in pe hna sehlaw lam hmailei nan kalnak ah khan Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Fighting tina ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ah, Mercy kan i lawm, nan cung kan i lawm taktak si. Tu hi. Ah, si, si. Ah, pa cu. Kan chuah ta te. Ah, update ding te kha a sui tak man kan update piak ta lo ma kha khan di khan a zalo le kan ban kal te biahalnak lei ah. Okay, siseh, tuzaan ah khan tuzaan i kan live a rak kan zohtu na mipi nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Le tuzaan kan live hi lung a hmui ngai. Zeiruang ti cun Laimi kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong kha kan ṭhutpi le ka zawn hin cun Hakha CDF i kan BG Salai Joshua zong nih kha vun kan ṭhutpi i kan i lawm tuk hringhran a sunglawi tuk i kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih amah lawng nih caan pek le cun biachim lawng si loin tangka US dollar 200 zong kha a kan hlut chih i mah cu zong cu a cungah lunglawmhnak bia kan rak chim. Kan i lawm tuk, na lawmhnak ah kan zapei beng ta hna usih law. Si ahcun mah kha vial kha ka update khawhmi si selaw biahalnak ah khan ka vun lut ta lai. Atu bantuk i biaruah khawhmi le cun atu ah kan BG Salai Joshua zong i ton khawh timi hi a sunglawi tuk ruangah khan biahalnak kha ka rak peh beh lai i Salai J kha BG na ṭuan tikah hin na ṭuan tikah nan ni hruai ning siseh cun nan kar hlan ning zeitindah ral nan doh ning timi zong hi fiang tein nangmah nih hin na theih bik lai tiah ka ruah i hi ral nan doh tikah hin nan lung nan i nget ning ralkap le ralkap pakhat karlak ah upatnak nan i ngeih ning siseh cun rian nan ṭuan ṭi dan ral nan doh ṭi dan hin na zoh tikah hin na lung a tling maw? Cun hi nan ral doh ṭinak kar lan hlan ṭinak ah hin i rem awk tete ralkap chungah hin i rem awk tete a si ko te na ruahmi a um maw? Cun hi zawn ah hin ti ka zawn hin i rem awk va siseh cun weakness va siseh cun strength zong kha mina bia ralkap pakhat le pakhat kan kar hlannak ah hlei bik in CDF ralkap cu kum hnih chung te bak ah training zong a thokmi nan si ma tikhin upat lo awk nan ṭha hrim lo. Mi hi chungah hin rian nan ṭuanṭinak ah hin maka zawn te ah hin cun ka uarpi ko, kan rian ṭuan dan kan i hruai dan hi ka uarpi ko ti na ruahmi kha nangmah ralbawi na sinah a ne in nanmah ral ralkap vialte nan i hruainak khan na ruahmi phun hnih phun thum te kha rak ka let kho law tiah kan vun in sawm. Ka lawm tuk. Ka van leh colh lai ma? Van let colh ko. Rak let colh zang. Tisa ka lawm tuk. Question a ka tuahmi zong ṭha. Ka pa Van Lian pa kha a kan chuah tak cang le amah sinah kan a kan chim i tuzan kha ṭha tuk i tampi lawmh deuh van chim ka duh nain a dongh tiang kan ṭhutpi ṭheo lai tiah ka rak ruah nain rak kan ṭhutpi ti lo i siseh ka lawm tuk i atu kumpi kum hnih chung kan kalnak ah hin CDF hi cu kan zapi kan theih cia bang i tlamtlin lonak tampi um ko i minung ho ko kan sia i cunin kan i thok ka bang cu ralkap training a dih lo zong tampi kan um. Cun ralkap training a dih bal ciami zong tampi kan um. Ralkap training kan ti tikah atu ni 20 30 a cun kanmah CDF Hakha thla khat hi kan training hi kan i pe tawn mi si. I mah si tikah hin kan dihnak ah hin ke mei tein cun kan kal kho lo CDF vialte khika CDF post ti ah hin i CDF Hakha man hi kan training hi ani a sau bik khan ah kan va tla a hram thok tein kan i thok i training kan i pek hi mu i a dangdang CDF hmai ah hin cun kan ṭha ngai i ral kan doh zong ah hin ralkap kan si bantukin kan ralkap hna hi tampi aming aming nak khan hmuh cu an ngei ngai tiah keimah cu ka hmuh hna i kan doh ṭi hna zong ah CDF Hakha ralkap hi Pathian nih a kan umpi kan ral zong ṭha i ral kan doh zong zong teinak Pathian nih a kan pek i atu i kan kan ral dohnak hmun hi a tawinak in van chim ahcun kan nih Hakha peng ti hi lampi panga nih a kan khuhmi kan si. I mah hmun nga ning hin CDF Hakha ralkap vialte nih hin kan control kanmah kut cungah ummi hika ah North America lei kan president U Siang hna kha cu rak kan tlawn khawh i kan umnak le kan umṭhutnak tete hramlak kan umṭhutnak tete zong tampi a kan hmuh caah hin kanmah zong kan a lawm ngai. Cun a dangdang tete zong hi tampi rak kan tuang a rak kan ton hlan i a rak ka chimhmi cu ke lawng te lamchia tete lam hme tete ah kan kal lai tiah khan a rak ruah. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak thawngin kumpi kum hnih chung kan kalnak le ral kan dohnak ah Pathian nih thlua kan chuah i teinak tampi a kan pek caah hin kan kan kal umnak ah hin ke ke cycle sia cycle cycle kal khawhnak cycle motor kal khawhnak motor hei bantuk in khin kan kal kho hna i kan ral dohnak i ahin kan ralkap hna hi a mingnak kha mu tampi an ngei ngai i kan zapi te cun khaka ralkap paoh si ah atu hika CDF lawng hlah a dangdang tike EAO hman nih a mingnak khan hu cu caan caan ah an ngeih lo caan cu tampi an um. Kan weakness cu tampi um nain kei cu kan kan ṭhatnak lei deuh hin tampi vun chim ka duh i kan ralkap hna hi ral kan dohnak tete ah kan um ṭi hna ah hin tampi chim hau loin khin ralkap kan si timi khi anmah le anmah ti khin an theih hna i adang pakhat khat va tuah i ralkap chungah hin kanmah nak upa deuh pipi upa pipi kum kum 40 50 hei ti bantuk pawl hna zong khi tampi an um. Kan nih hna mino kan si sihmanhsehlaw kan rianṭuannak ah khin tampi pakhat le pakhat ralkap kan si cang timi khan rian kan i fial hna a min kan i pek hna zong khan respect nak te khi an rak ngei cia hna tikah khin kan kalnak ah hin kumpi kum hnih chung kan kalnak hin a tlamtling ngai a tuang ngai ngai khat le khat kan i pehtlaihnak zong hi khi a ṭha ngai ngai in keimah nih cun ka hmuh CDF Hakha kan i hruainak ah hin tikah hi ti bantukin hmai lei an zong ah kan kal ti kho lai ti hi ka kan ṭhawng ngai Pathian nih a kan dawt i kan in chat lei kha kan panh cuahmah. Hi leng zong in na kan bawmh chinchin lai kan mipi hna nih na kan ṭanpi chinchin lai timi kha ruahchannak kan ngei. Ramchung ramleng nan zapi tein na kan ṭanpi chinchin lai timi kha ruahchannak kan ngei. Kan ṭhawng ko. Hika kan rianṭuannak zong a tlamtling tein kan kal kho ngai ko timi ti kha van chim ka duh tampi ka lawm. Na cungah kaa lawm tuk hringhran. Cun atu zongah ralkap nan thazaang na vun chim i nan i hruai ning dan na kan chim i kaa lawm tuk. E atu ah hin atu lio i a paw ngaimi cu atu kan pa Reverend Dr. Hre Kio zong nih a vun chimmi kha Tu lio ah Welcome Cobra a um i mah ai hin ramchung lei zongah tu Hakha lei Kawlram lei zongah mino tlangval si ah patung tlangval patung no deuh an si ah ramleng chuakmi hi tlawmpal hi theih hngalh an si. Mikhi pawl khi tah an chuah an luh hei ti bantuk ram mah tluk in Kawlram ah ral a tho thluahmah ko na tein mah hui hna kaltak in Mizoram ah siseh cun Malaysia lei ah siseh ramdang lei in an chuahmi thawngpang nan theih tikah khin ta nanmah ralkap chungin khin lungthin ṭhawnnak zor deuhnak khi a chuak kho maw? Cun nanmah nih nan i zumhnak ah khin ta nan ral tuknak ah hin ta teinak taktak hi kan hmu lai maw timi khi zumhnak na ngei ma? Si kan nih nih kan ruahchan pengmi cu kan tei hrimhrim lai timi si ko ralkap hna nih ti. Atu i dothlennak a tuahmi hna zong nih kan ruahchanmi cu kan tei hrimhrim lai hi ral cu kan tei lo cun a si kho hrimhrim lo. Kan pupa chan in siseh kan pale chan in atu kanmah a ṭhang cuahmah liomi mino hna chan tiang uknak ṭhalo in um ding hi cu hohmanh nih kan duh cio lo tiah hi dothlennak cu kan tei hrimhrim lai i tei teinak zong Pathian nih a kan pek hrimhrim lai timi kha ruahchannak tampi kan ngei. Cunin ramdang lei ah hin an kal ngai kanmah Hakha peng chung zong ah hin tampi an kal an kal tikah hin khatalei in cun khatalei i kan ralkap chung i a kalmi hna a cheukhat tete nih a kan timi cu hika hmun ah hin a cheukhat a kalmi cu harsat zuang zong family harsat zuang zong tampi aa tel. Atu bantuk in dothlennak aa tel ruangah hin ka family hna hi a zei ka ti lai cawmtu an ngei ti lo. Cun eidin zong kan har cang kanmah si Hakha ralkap chung in le lakha kan pe kho lo. Cun mah tiang rian hna kan tuan kho ti lo hramlak lawng te kan um tikah hin kan family an harsa tuk cang tiah ram ramdang ti ramthum ngai tuan phang Malaysia hei te bantuk maw Tuluk hei te bantuk China hei te bantuk ah a kalmi zong cu kan ralkap chungah tampi an um. An kalmi khika lei ah Malaysia ka van kal lai i ka phaisa tha zong ka rak khawh lai hei te bantuk pawl zong mah cu kan thazaang hna kha kan pek ṭhan zong tampi an um. Sihmanhsehlaw an kalmi cungah khan hika lei i tuni tiang keimah i ka hmuh khawh tawk keimah i hi hika CDF kha kan cawlcang lai ka hmuh khawh tawk ah a kan kal tak cangmi cungah khi kan kan buai lemang sia khan cun kan ai kha kan kal kho lai lo ca khan hika a ummi nih hin donghnak tiang kan tuan a hau. Hi dothlennak timi hi kan rak a tel cio tikah hin a cheukhat cu feeling in aa telmi tampi kan um kho men. A cheukhat cu revolution revolution spirit tiki dothlennak lungthin taktak he aa telmi zong tampi kan um kho men caah khan kanmah le standpoint khi aa dang cio. Mah tikah khan atu i tuni tiang hi zei taktak tein dothlennak he aa telmi hi cu kan hmailei zong ah tampi hman awk tlakmi tampi kan kan si lai timi kan ruahchan. Atu ramdang ah kan kal ta tampi an kal natin tampi kan tang rih hi Laitlang a peng chungah hin tampi mino in sia mino in sia tampi kan tang rih. A biapi bikmi cu ramchung ramleng ummi kan kan hawi le kan u le kan pa kan nu le kan pa nih hin tampi hriam na kan cawk piak khawh ahcun ramchung i ummi minung tampi hi cu hriamtlaih ding hin ready kan si rih ko. Atu zong hin kan kan thazaang hi kan za ngai rih. Pathian nih khua kan chuah i mu a zor tuk le a te tuk kan si hrimhrim lo. Kan thazaang hi a za ngai rih tim ti kha mu i nai ka van chim bang Hakha CDF cu Pathian nih khua kan chuah i a kan umpi i a thawn zong mah tawk tein cun kan ṭhawng tiah kan ruah. I a hram thawk ahcun kan i tlaihmi hriam hi Laimi thalawng ti le balo sinain hika na kan dawtnak thawng le na kan bawmhnak thawng in tun hin tiang zong kan ṭhawng. Cun kan i tlaihmi hriam kha a hme ti a tlawm ti sihmanhsehlaw Pathian nih David chai bantukin a kan hman piak i Goliath pi kumpi kum 70 leng teinak ding caah kan hman piak caah hin kan tei hrimhrim lai hi ral cu kan tei lo ahcun a si kho lomi si timi te kha van chim ka duh tampi ka lawm. Se na bialehnak khan thazaang taktak si pasal nan si zia le ram nan dawt zia kha atu khan na vun langhter i ralbawi nih a chimmi bia kha cu ralkap vialte i zumhnak zong le lungput zong kha si lai timi kha zumhnak kan neih caah kan in upatnak hna hi a ngan taktak si ka zawn hin kan in upat hna ti leng hin cun chim khawh a um ti lo i I tunai zongah khan na vun chim i meithal kan cawk piak u ti kha tlawmpal hrawng te khan na vun nolh tikah khan ka he pehtlai in khan meithal le hriamnam a um lo ruangah hin hriamnam le in chambau ruangah hin lo hma nan lim ding zat in kan lim lo te na ruat maw? Cun Hakha khuachungpi defense nan tuahnak ah khin ta hriamnam hei ti bantuk pawl khi um selaw zeitluk hin dah kan tei khawh cang lai? Tu kum chungah hi atu a kum thumnak kan luh ah hin hriamnam um selaw kan tei kho lai tiah na ruat maw? Siloah atu cu kan chambau deuh rih ko caah hin tlawmpal cu kan rau rih ko lai tiah na ruah? Ka cu tei teinak cu Pathian kut cungah a um i lo hriam hi cu tam deuh cu kan ngeih hau. Atu kan mah zong ah hin khi hriam khi cu kan tha kan thazaang te hinak in a tam deuh kan ngei chinchin sia khan cun kan thawng chinchin lai. I atu i kan hriam i atu ni i kan na kan cawk piak mi zong khi tampi kan ngei ko. Sihmanhsehlaw hinak in tam deuh chinchin seh timi kha kanmah lei ralkap lei kan duh piakmi cu kan hriam kuan zen bantuk kan doh tikah zalong deuh tein do kho si. Tunin kan hriam a ṭhat deuh si ahcun Hakha i hmun khi kan dit deuh khawh hna lai. Atu zong ah Hakha Hakha in hin meng nga an chuah si ahcun kanmah CDF Hakha hin a doh ding in kin ready in kin phunang cun standby in kan kan um hnawh peng. Anmah lei zong nih a kan theihmi si ko Hakha i tlawmpal kan chuah ah khan cun a kan kah timi kha tuni chun zong ah Hakha Hakha CDF nih hin tlawmpal man chuah poah ah khin standby ready in khin kan um natin kan ngeihmi hriam zoh tikah hin offensive ngaingai defensive lawng hi kan ser i offensive ngaingai ding in khin cun kan ngeihmi hriam nih hin cun tlawmpal ti cu kan harsa deuh ngai tin kin keimah a dirhmun in cun ka hmuh i offensive kan kalnak di cusi kan sinak ding ah hin cun hinak in kan hriam zong hi ṭhat deuh hau i hinak zong in tam deuh in ramchung ramleng ummi kan kan bawmchantu hna zong nih thazaang na kan chuah piak deuh si ah khan cun kanmah hi ka lei i krong lei cawlcanghnak ah hin cun ready tein kan um peng ko timi te kha chim ning law na ka hal duhmi kan let. Se a sa tuk mah tluk kha za ka zawn hin kan ralkap hna zong nih zeitluk in dah hriam herh le cun nun na pek in nan nih cu training he ready nan si cang na tein hriam cawk hriamnam cawk pek le hriamnam zalh kha cu mipi kan rian si caah khan mipi pakhat cio zong nih kan thinlung chungah khan i chian hau si timi kha vun nolh ṭhan ka duh. I atu cu question nauh sung bik te salai caan zong rau pah ko na tein nang mi hi ta chungkhar ngeimi na si maw? Cun siloah chungkhar ngei rih lomi na si ahcun na ngei cang ahcun na kal tak hna tikah ramlak ah hi bantuk in nun naa pek tikah hin zei bantuk khi dah na feeling si siloah nu le pa chungkhar na ngeih rih lo cun na nu le na pa inn le lo te na kal tak i ramlak in na um tikah hin nangmah na personal dirhmun hin zeitluk in dah temhtuarnak na in cun zeitluk hin dah na feeling te kha tlawmpal te rak kan share kho law tiah ka duh ka lawm tuk. Si velo family family hin cun ka CDF Hakha hramlak kan luh hnu ah hin family hin ka tong lo ngai. Keimah hi khi bantuk i khua kan tlawn pah i zan khat hnih bariah hei bantuk lo kumpi kum hnih chungah family hin voi hnih maw ka tong. Hei bantuk lawng hi ka tong kho. Hi hika lei Hakha peng lei ah hin tihin kan vah vaihnak hi a sau i kan vah vaihnak zong hi a tam tuk ah khin family hin kan i tong kho tuk lo. Ka nu le ka pa family ka ti tikah khin ka nu le ka pa lo mu. Ka nu le ka pa le tihin kan i tong kho tuk lo hika ramtang deuh ah hin kan ni cu kan um tikah khin phone chawnh deuh lawng hin kan kan i pehtlai kho hna. I mah kha tikah kan family i ramtang lu hi cu a har ngai. I ka nu le bang nih hin cun a rak ka chawnh tawn ah hin zeitik dah na rak kir cang lai hei ti bantuk bro in khin nu le pa nih hin cun fale hi cu ti bantuk in khin rak chawnh peng kha si le nain kan nih nih hin cun hika i dothlennak mino kan caan si tikah hin hi dothlennak hin kan kalpi hau timi kan atu zong hriam kan i tlaihmi hna si kan tlaihmi hna si timi te kha van chim ka duh. Keimah cu nupi ṭhi rih lomi ka si. Ka lawm ka lawm. Ṭha tuk Salai Joshua na cung ka lawm tuk biahalmi caan na kan pek i kan biahalmi na kan leh dih ca ka lawm cun ka zawn hin rungtlang ah thong kan ṭhim pawl zong caan na vun ka pek i ka lawm tuk u cung ah sinah caan ka vun pek ṭhan ka lawm. Siseh, a sui Na lawm taktak na biahal men ṭha tak cucu ka hin Salai Joshua BG cung zongah na lawm tuk ti kha ti ka van chim chan ka duh. E se kan pa kha a rak i man deuh lo rua ah biahal ding te kan ngei rih ko ka ti na te a rak i man deuh lo Salai ma kha kan mah zong cu tin ka rak thei deuh bak lo sia pu bawi nih van ka chim ve lo tikah khan van ṭhu ta men lai ka ti na te biahal lo tein tiang siar te van kan chuah ta lai pei lo sang ko selaw siselaw ka hin zalo le kan van kal lai yang yang kha hla kha nga lama tin ta ko ko okay siseh. Hello, ko thang ma. Thang thang thang. Oh. Zan February ni thum zan zong rungtlang au thong thu kho ding in lam a kan hruaitu hmaisa Pathian min thiang ka thangṭhat i zan caan ah kan telpi tu hika hin Salai BG zong siseh cun kan Laimi phun kan pa Reverend Stephen Shwe Kyo zong a kan telpi. Cun hika hin Mercy zong hlasaknak na kan bawmhmi kan i lawm tuk nan zapi cung kan i lawm tuk ti kha pumpak an van chim tak ka duh. Ka van tuzan ka van sak dingmi cu zohchun tlak ram ah ser usih timi si lai. Vun thanter deuh ko yang yang na aw kha zalo kha music kha din tuk. Kan sang bang sang hna seh law har tuk bang kan ruahnak hi tuk chin seh. Kan thinlung kan ziaza kan ṭhatnak kan tlang seh. Ram dawtnak lungthin kan cang usih. Ka lawm tuk. A ṭha kho tak si. Ah, kan rak men lo he Rungtlang au thawng kan rak men lo tak tak si. Zei ṭha tuk na lawm tuk yang yang na cungah. Siselaw, tuzan hi kan caan zong hi van kal pah i ka hin ka hawi le caan kan van pek sual hna lo ahcun nan thinhung sual lai ca te nangmah pakhat pakhat caan kan van pek hna lai bia hal ding tete kan BG a biapi tuk mi si amah hi nan sia hal mi tete kha nan van halnak caan sa caan kan van pek hna lai i ka hin ka hin Pu Zabiak Lian in ka van thok lai i nangmah kan van sawm. Cungah caan na vun kan pek i kan thin cu hung ti bak lo lo ti na si ko cang. Siseh, tuzan zongah tihin Rungtlang au thawng in kan vun i tong kho ṭhan hna. Tunai kha kan pa kan pu Dr. Steven Hre Kio kha cu kan vun lawmhnak bia kan vun chim manh ti lo e nain kan i lawm tuk ti kha cu a dang kan ṭuanṭi hawi zong nih nan vun chim ko caah khan kan pa kan pu zong nih kan telpi lawng si loin ka hin atu lio cun biapi cemmi Hakha CDF do i a biapi cemmi kan ralbawi bik zong kha a vun kan ṭhutpi ca khan a cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha Salai cung zong a vun chim ta ka duh i tuzan ah kan tuzan hi kan ruahnak nakin kan music hi a vun tlamtling lo deuh i vun kan theithiam hram u ti kha a thar in vun nawl ṭhan kan duh i vai ah zarh pani zan khi cu special bak cang le tu kha kan vun kawl lengmang i weak point tete kan vun hmuh pah thluahmah i tu kha seh ṭha tukmi kan cawk i seh ṭha tukmi kan cawk ma kha tlawmpal te tu i tam zia kan vun thiam lo caah khan si vun kan theithiam la zarhpi zan in cun special bak cang lai timi te kha vun chim ta ka duh i saline kha saline lawng kha kan pa kha cu chuah cang ca khan saline kha nangmah lawng khan a tan ca nangmah lei tu khan question kha kan vun kal ko lai. Keimah question taktak si loin online in rak halmi question tu kha kei kha ka vun i rinh lai ti saline ko na theih ko tikah online ah an vun halmi cu ralhrang nih okay ralhrang nih election tuah dingmi tuah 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 an timhmi an tuah tuah ding i timh tuahmi ah hin ee ti si nan CDMer pawl nih he tiah an bawmh i an cawl an cang ti thawng kan theih i cu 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 nan CDMer pawl hi zeiti tal in election ca i he tiah cawlcangmi a bawmmi pawl hi action zeiti tal in lak nan i tim maw ti kha online question an vun in tuahmi a si. Ma cu te cu si ko seh tuzan hi kan caan kal pah caah khan nangmah tu kha chimnak caan tampi tu kan in pek deuh duh ca khan te ma cu te cu na kan leh khawh ahcun kan i lawm ko hnga ti si. Salai vun kan let colh ko ne ma kha. Okay, siseh ka lawm. I atu i election a tuah dingmi ralkap nih ralhrang nih election tuah dingmi hin kama CDF Hakha dirhmun in cun biatak tein kham kan i tim. I hi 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 kan kham khawh le kham khawh lo cu amah Pathian nawl si te law kan kham lai. Naite zongah Hakha Dawrhlun Khuahlun Leisang i ummi hika ah kan battalion pakhat nih an kah hna i ralhrang zong tampi an hliamh hna, a thi zong an thi timi ti kha thawng zong nan van theih cang lai tiah zumhnak ka ngei. I hika hin atu bantukin khika i Inthawng sin check ti bantuk ti a kalpimi pawl nan CDM ma pawl kha cu hika kam mah lei dirhmun Hika hriamtlai lei dim hun hin cun zoh sawhsawh an ṭha hrim lo i kan zoh sawhsawh fawn hna lai lo i hi hnu hmailei zong ah hinak in ṭha deuh le hinak in zeitindah kan tuah khawh hna lai timi cu kanmah lei zong nih tampi kan kan ruah chan i si zong kan si ching ngai timi ti kha i action lak ding hi cu ready tiang kan um hnawh ko hna i a caan a rem le a ṭhat ti kha kan kan zoh chin lengmang i van chim ding lo i ralhrang pawl hi ka bantuk anmah lawng hna khan an kan um tawn lo i a caan caan ahcun chetin ka bantuk minung pawl le kan hi kai kan mipi chung minung pawl hi an hmai ah an tel ta hna hi ka bantuk pawl khi tampi cu um i kanmah lei zong kan i relrem i ṭha tein tu zong ah hin tampi kanmah lei zong preparing tampi kan i tuah ve i ma ma ca khan i zoh sawhsawh cu an si lai lo atu bantuk in an CDMR pawl ralhrang lei ṭang i election a kal khawh nakhnga a tuahpimi pawl hi cu zoh sawhsawh an ṭha hrim lo action zong hi kan si khawh bik nak in tuah hrimhrim kan i tim ko timi ti kha van chim ka duh. Ka lawm. Siseh, ṭha kho tuk tlamtling tein vun kan leh i tu kha ralring deuh tein vun chim pah rua ka ti vai ah a taktak ti ahcun nan CDMer atu election ca i caan zein ti lai a tha chuahmi election ca he ti a bawmmi pawl cu nan nunnak a liam sual zongah ṭawan kan in hna Hakha CDF nih ṭawan kan in la ti hna lo timi zong kha a vun nolh chih duhmi te kha ka vun nolh ta duh i cucaah cun nan CDMer kha action lak an i tim ko timi te kha fiang te a vun kan chimhmi cungah khan nan CDMer pawl zong khan an chung le an um sual a si ahcun ralrinnak zong rak pe hna u law a tel hrim i tel lo ding khan rak chim hna timi te kha a karlak ah Salai nih vun chimmi cung khan MBG chimmi cung khan vun pe chap ta ka duh i cun tunai kha Asui kha a vun hal thiam ngai single na si maw ti kha hal a vun timh natin biadawh ngai a vun hal i a donghnak cu single ka si ko ti kha a vun in leh mi si ti kha vun chim ka duh i kan Salai he single si natin he tiah Khualram miphun caah pek caah hin upatnak zong kan pek i hmai zong kan kan zuam piak chin lengmang ko. Hakha CDF Rungtlang hrimhrim i a ṭhu lengmang mi hi cu tlangval an sia nungak an sia va ṭha te an tong lai i nupi ṭha te an tong lai ti kha Rungtlang au thawng nih thlaw kan chuahmi hna caah khan nan lungre thei hlah hrimhrim hlah dothlennak a dih ahcun nan hnak ruh zong a ṭha bikmi Pathian nih an khaan piak hrim hna lai timi zong kha vun chim ta ka duh i cu vial cu selaw a cungah nangmah sin ah kaan pek ṭhan ka lawm. Okay, siseh. Si, bia van hal piak tu Pu Zabiak Nin cawn cawn lawm timi ka van chim ta ka duh. Siseh lo ka hin yang yang ta hal na duh mi um ma nangmah tuzan ni van hal ve la. Bia ka hal te la te ka chiah mi kha si ni a hal hriamnam kong kha kha ka hal te la ka ti a hal cang i ma kha ka ring ko la ta. Okay, siseh. Tha tha tha. Siseh la Pu Fung nangmah nangmah nih van hal than ding kan sawm. Na se har mi te. Se tu hi pahra le sawm hlei khat a khat kan ngol tawn ti caan kan vun ngei pah rih ko i kan zum kan view balte he kan pa nih vun kan chuah ta kan vun ṭum ngai zei ti ṭha zei paoh si lo a herh ruangah kan au mi si caah i keimah ka vun ti hlan te ah khan Mercy zong kha hal a duhmi hna um ve sual men lai ani hi a dai tuk a caan caan cun ṭhal tikik bantuk si ve. Cucaah Mercy kha pakhatnak ah hal ding na ngeimi um ve ma ka fa nangmah kha kan vun sawn ta lai. Mah hnu ah cun herh le ka peh te lai. Hal ding ka ngei tuk lo. Lawmhnak bia na forhfialnak bia na ta. Ah, ka cu pa thong pa ka chimh cang lo ti. Ka chimh khawh tawk si cang tu cu. Okay. Hello. Kan nih cu New York State ah um ṭimi kan si. Kan zia kan i thei i hnek phun kan si lo. Siseh. Lawm tuk. E um Chan Chan zong kha atu tiang a dai bak ve Chan Chan zong kha duh te men lai zei ti ṭha. Host nih a ka pek ko ca khan ti. Um biahalnak si loin kei cu uh, zei kan ti lai. Pakhat te kan BG kha vun cah kan vun duh. Ya ti cun tuzan na rak ṭhut mi hi reng lei ah cun kanmah Hakha peng CDF i a lu bik a zikzim na si caah tuzan in na rak ṭhutmi hi sawh si lai lo i kan ralkap hna sinah phorh dingmi cah dingmi bia tete zong tuzan i ka i kan pa Van Lian pa nih a kan chimhmi chung zong tampi tlunpi ding na ngei lai tiah zumhnak ka ngei. Cu chungah cun pakhat te keimah i vun in cah ve ka duhmi cu a pakhatnak ah atu ah Kawlram ah martial law an chuah cang. Zei bantuk in dah an cawlcangh lai timi hi cu kan chim kho lo natein nanmah lei zong in timhtuahnak tampi nan ngei cang ko lai. Khakha cu ka chim ti lai lo i. A bikin tu lio ah ralhrang hna nih an cawlcanghmi cu vawlei lei in an cawlcang kho ti lo i van lei in an cawlcang timi hi hopo nih theih dih a si. Cucaah cun kan umnak camp tete khi ka mit nih tlawmpal te a rem lo ti ka hmuhmi cu a si khawh ahcun minung kan umnak thlam kan sakmi plastic pawl, muka pawl khi kanmah kan ram zong deuh pawl khi vun si kho selaw ti ka duh ngai. Tahchunhnak ah orange pawl, yellow pawl khi vanlawng cungin zoh ahcun target kha a langh tuk caah khite pawl khi a caan a si lan te ah vun thlen nawng kho law phawh tu si loin a cung tu ah khin color dang in vun khuh khawh chap si ko caah khin a fawi deuh ko rua ti ka ruah i amah belte tangka zong cu a hauh lai caah makhate kha a pakhatnak ah vanlawng cungin cuanh tikah a lang tuk lai caah khate khi thlenpiak khawh ahcun a ṭha men lai tiah ruahnak ka chuah tu si maw a ming pek si lo ruahnak ka chuahmi tu si. Cun a pahnihnak ah phu pakhat ah order kan chuah cang hnu ahcun action kan lak lengmang khi a haumi si. I Kawl ralkap zong nih order an chuah ahcun action an lak colh i mipi zong nih tam deuh nih kan ṭih khunnak le kan ther khunnak le kan phan khunnak a ruang a si caah cunglei upa nih bia nan ceih nan ceih i hihi cu fehter a si cang, order chuah phu si cang ko nan vun ti bak ahcun dateline hna um ahcun action kha la colh law kei cun ka duh ngai. Cu lo ahcun tunai i kan naupa Pu Zabiak Lian nih a chimmi chung zong khan non CDM pawl hrim nih khan action kan lak lo ahcun a kan nek lai. Ah an tuah tak lo action an lo order an chuah sawh a si le tuai tak ah zeihmanh tuah ngam ṭung lo ti bantuk te hna um lai caah khan order chuahmi um a si ahcun a si khawh ahcun ho mit hmai hmanh zoh lo tein action hi cu rak kan lak piak kho ko u law tiah keimah nih cun ka vun duh ngai. Cucu ruahnak pahnih te cu vun cheuh kan vun duhmi si. Kan BG pa lawmhnak tampi ka ngei. Cungah sinah caan ka chanh ṭhan. Siseh, okay, ka lawm. Eh, bia hal awk te na van ngei ti lo i kan kan BG zong hi tuzan zong hi ani hi meeting ngei ding ṭhiamṭhiam a si. Atu lio hi cu an ni manh lo taktak kha si ve. A fawinak in cun atu i election lai zong a si. Cucun Kawlram lei zong cu atu martial law hei ti bantuk te an chuah ve. Tikah hin kanmah kan CDF lei zong in hin timhtuah ding tuah ding hrimhrim an rian hi a tam pi in ngei i tuzan zong hi atu hi a caan atu hi amah hi an hngah ko meeting zong ah amah tuah ding an hngah timi te kha ti mipi nan van theihnak ding van chim ka duh i ika hin tampal te zeizong siselaw kan mah BG lei in tampal te na biacah duhmi na siaherhmi te na lung na van chim herhmi te kha van kan chim van kan cah ta law ti kha van sawm nangmah. Chan chan hna kha na hrelh sual te lai maw? Oh, say, sorry. Chan chan kha okay. Chan chan a ban hal ta te la ban chim ta ko. Oh. Sisek ka lawm tuk. Tu bantukin caan tampi na kan pek hi ka live a kan zohtu siseh hika rungtlang au thawng caan petu vialte nan zapi cungah ka lawm i a hlei khun in kan chuah tak cang ko na tin ka pa Ban Lian pa hrim ah khan ka lawm tuk. Tuzaan i a kan chimmi pawl kha tampi amah nih a kan chimh si ko ah khan cun aw ka thei kho sual lai lo tiah video ka phi i headset tiah kaan no ve keimah zong i tampi keimah zong thazaang tha ka la i a kan chimmi pawl zong a ṭha i ka lawm tuk hringhran i atu bantukin hin hmailei zong ah hin nak ṭha deuh chinchin le hin nak sang deuh chinchin in rak kan ṭanpi u law tam deuh deuh le ṭhawng deuh deuh na kan ṭanpi ahcun tun deuh deuh poah kan tei lai timi hi kimi cu ka ruahchan pengmi si. Kan kan zawn deuh deuh poah ahcun kan revolution hi a sau deuh ko lai. Tuan deuh ah tei cu hopo nih kan duh cio caah bantukin mipi nih tuan na kan bawmhchannak le na kan pekchanmi cu a tampi a hngalhchan vemi si. Kanmah hika lei ah Kawng lei ṭuanmi nih kan si khawh tawk in hehchet tiah kan rak i zuam ve lai. Hika dangdang lei in ramchung ramleng lei a kan hlutmi kan nu le kan pa kan hawile vialte zong nih ṭhawng deuh den rak kan ṭanpi rih u. Kan tei hrimhrim lai. Hi ra hi cu kan tei lo, kan tei lo hrim a ngah lo i kan tei hrimhrim lai timi ti kha a donghnak tikah van ka van chim khawh tawk siseh law tampi ka lawm. Siseh, okay. Kan i lawm tuk Salai Joshua na cung kan i lawm taktak. Atu hi Chan Chan nih tampal te bia an hal ta lai ti ani hi kan CCN zeilo si a kan bawm bak mi si timi te ti nang man van theihnak van chim ta ka duh i amah nih tampal te bia se herh tete van in hal tak lai ma khan si ko. Ama som Chan Chan. Caan na van ka pek hi ka lawm. Nan biaruahnak hram in a dongh tiang ngaih ding kaa tim natin khat caan ka lak te na van ka pek ve ca caan ka van ngeih ve ca ka lawm. Kan zohtu zong nih lungsau tein atu tiang te caan sau lak te na kan zoh na kan len le thazaang na kan pek caah kan i lawm. Atu CDF Halkha Sporting North America kan cawlcangh an cawlcanghnak te cawlcanghnak te zong ah share lei zong siseh ka dang hmun dang pekchetnak lei zong siseh khua le peng le tlang zong i nan cawlcangh ning upa pawl zong hika hmun tein Rungtlang au thawng zong nih lawmhnak bia kan chim. Atu i a hnu le background te i langhtermi zel peknak te zong kha kan upa te hna nih hruaitu hna nih an langhter bantuk khan nihin ni tiang zong nih pekchatnak lei zong siseh ka dang hmun dang tete zong in pekchatnak lei zong in zaanghlei nan cawinak cung zongah ka hin upa aiawh zong in hika hmun te hin lawmhnak bia kan chim ko. Kan Halkha khualipi cu lek awk lekta awk ṭha lo. Na lekta ahcun nangmah keimah nih kan lekta kan cu kan khualipi pi kan lekta kan cun ho nih dah kan khualipi pi cu a kilven hnga. Cun atu tiang te kan upa hna nih kan hruainak thawngin kan khualipi kilvennak ding caah atu Rungtlang au thawng upa hruainak ding hi ni tiang te tlang au ningani zarhpini au cuahmah mi si ti kha tawinak tein van fianter ka van duh ko. Ka lawm. Tu bantuk caan na kan pek caah ka lawm tuk hringhran. Ka hin kan salai kha chikkhat te van hal tak ka duhmi cu halmi ah khan atu rio social media i hal tawnmi le i hal lomi i hal lomi tete kha tam pah tawn theo ko. I kei nih pumpak ka ruah tawn theomi pakhat te cu i pakhat te kan ko lei in ralhrang hna an luh si zongah khattelei in Kalaymyo lei ralhrang hna an luh si zongah kakip hmunkip in an luh khawh lonak ding ah hin ta kan nih pawl kan ralkap hna nih zeitin dikin zaanghlei nan cawimi le zeitin dik timhtuahnak cu nan va ngeih hna. Makhakha question pakhatnak si selaw. Cun atu tiang te pahnihnak van hal chap ka duhmi cu CDF Halkha Sport Team pawl nih patak tein atu tangka thazaang lei zong siseh zeikop te anmah le si khawh te kanmah le si khawh te tin zaanghlei kan cawinak mi chungah hin zeitindah na hei hmuh ve ning a si hnga? Atu kan dothlennak ah hin cun kum hnih le nikhat ni hnih kan kal cang ko ko. Hi chungah hin nangmah na tonmi, nangmah i na hmuh tonmi le siseh, mah cu doh cun siseh timi ruahnak hna na kan cheu ko hnga maw timi te kha tawinak tein ka van hal duh ko selaw ka lawm ko e caan na kan pek caah. Siseh ka lawm. Keimah i hika lei i support team sin lei ruahnak cheuh ding cu tampi ka van chim ko lai lo. Ruang cu hika lei ramdang lei zeitindah nan cawlcangh ning ti te bantuk pawl kha keimah nih detail in ka van thei thlu lo. Cunin keimah hrimhrim hi advocacy lei hi caan ka pe kho tuk lo i meeting zong ah hin ka rak tel kho tuk lo tikah khin cheukhat cu khi hruaitu upa deuh lawng kha kan theih hna tikah khan keimah lei chanbaunak zong tampi si i ruahnak van cheuh i cun deuh cun rak kan kalpi u timi khi cu keimah nih ka vun chuah khawhmi cu um lo. Sihmanhsehlaw hinak in fak deuh in rak kan ṭanpi u timi cu keimah nih van chim ka duh i hinak in ṭhawng deuh in rak kan ṭanpi ahcun tuan deuh ah kan tei lai tiah a hnu bia zong ah ka van chim bantukin khan hinak in rak kan ṭanpi deuh hau, hinak in kan ṭhawn deuh a hau timi kha keimah i ka van chim khawh tawk si sehlaw Sitcawng an thunak kong tu ah hin cun a dangdang hmun dangdang lei ah hin atu hnu atu hi Sitcawng thlali ah hin thlali dan ah voikhat ngawt in hin Hakha khualapi ah hin tu dothlennak kan tuah hnu ah Sitcawng hi a kan chuah hnawh tawn. Sihmanhsehlaw atu hi Sitcawng ngaingai i a kan chuah lonak hi a sau ngai. Thlapa thlaruk thlasarih lei ah kan panh cang i a foina in chim ahcun Sitcawng ke lam in a rak kan thu hnawhmi hi a um tuk ti lo i kanmah lei kan ruahnak ahcun ke lam in tu bantukin Sitcawng vawlei lei in Sitcawng a kan thu nawn cun anmah lei kha a thimi hliamtuarmi kha an tam tuk ruangah hin a kan ke lei in siloin van lei tu hin tampi Hakha hna tet in a phi ke ralkap thazaang chap an duh si ah khan cun helicopter deuh in hei te bantuk anmah ralkap lei i thilri deuh pawl van lei in ti vanzuang lei in van van vanzuang helicopter pawl tu in khin tet in ah khi tam deuh cu an phih cang. Ke lei tu hin cun an rak chuak ngam tuk ti lo kanmah Laitlang lei ahcun. Mah kha si tikah khan tlawmpal an chuah poah ah khan Hakha ka chung mi hmanh tlawmpal an chuah poah ah khan kahdoh lamang cu si an harsa ngai. An rak kai sual si ah khan cun kanmah lei in cun ready ready peng kan si. Ral doh ding ah hin cun mu ralkap cu ral do ding kan si. Ral doh ding ah cun kan ready ngai. Kanmah lei zong cun preparing cu tampi um ka ka bantuk pawl khi cu i anmah ralkap hrimhrim nih hin ke lam in si cawng thu ding hi cu an tim tuk ti lo tiin khin kanmah nih cun ruahchannak kan ngei. I ke ka lei din zeitin dah an plan lai ti cu kan thei kho lo i mu mah ti kha kan van leh khawh tawk tampi ka lawm. Ta ke ṭeu hi bia ka hala hin lu ka luan pa ṭheu ka luan tuk sual sun vat ka ngai thiam te lo. Atu kan hnu lei pawl i rungtlang pi khi nan hmuh cio ko ko. Rungtlang khin ralkap cu an um lai cu. An um len cu. Khi hna pawl rungtlang khi va doh dih khi va hnorsuan dih ding khin ta CDF Halkha pawl hi thazaang kan nei hnga maw? An um minung thazaang cu kan ngei ko. CDF Hakha nih hin minung thazaang cu kan mipi zong tampi kan kan hnu lei ah tampi nan um. Hakha mipi si ah tampi mipi thazaang cun kan ngei. Ralkap thazaang zong in kan za ko. Sihmanhsehlaw kan hriam thazaang cu tampi aa duh rih ti kha mu kan chim ka duh. Na point na point ka van theih thiam. Rungtlang pi khi chim khawh ding khi thazaang cu nanmah lei nan nei na hriamnam lei nanmah lei sanbau ti zong kha na van chimmi ka van fiang. Cun nika hin kan ralbawi kan ralkap khat nih a van chim bantuk khan tu kan i fiang theo lai ti ka zumh. Cun caan ka lak tuk sual lai ti ka ruah caah tu kan ho cunga si tu ah caan ka pek lai ko. Caan na ka pek ca ka lawm. Caan ka ngaih ve ṭhan cun ka ra ṭhan te lai. Kan lawm kan caan he kuat ṭih bak ah si. Nan thiam bak biachal le bale siseh kan busy zong lungsau tein si na caan ngaih lo bak na van kan ten i ṭha tein dih tiang na van kan umpi caah kan ti na cung kan lawm tuk timi kha van chim ta ka duh i cun mipi zong ka hin Rungtlang au thawng cu hi ka hi ka platform in ti mipi sinah thawng kan in thanh nak a si theihternak a zei poh information hi kan a biapi mi a herh mi lawng te information ai ka hin kan chim mi si tikah hi mipi zong nih hmailei zong atu ve nan zoh lo mi zong nih hmailei rak zoh ṭhan law kan herh mi lawng te information um timi zong van chim si ka duh. Cun atu ah chim bantukin kan BG nih atu lio ah an herh bik mi cu hriamnam si an herh bik mi hriamnam si caah hi mipi zong nan thinlung ah chiau law tukum chung hrimhrim ah an herh mi hi kan tlamtlin hna i tukum chung hrimhrim ah teinak zong hi kan hmuh khawhnak ding caah ti an za anmah ca zong ah thlacam hna thlacamnak in bawm hna usih philh hna hlah usih ti kha van chim ta ka duh i a donghnak bia ka hin zeidang zeidang kan kal ti lo i kan pufung nih thla van kan campiak lo mu cu kan caan kan van donghter ko lai mu. Okay, cun ka zate thla cam hna usih. Cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan caan thengte zong ah Bawipa Pathian ram le miphun caah rungtlang au thawng hmang in hika tuzan chung i aa telmi vialte upa bik, ngakchia bik Bawipa Pathian kan hmur le kan kai a chuakmi bia vialte hi nang nih thlaw kan chuahpiak law Bawipa atu a buai cuahmah mi kan ram a damnak ding ca le kan ralkap hna ral an donak ding caah Bawipa a bawmchantu thazaang ah nang nih canter hram ko. Cu lawng si lo tuzan caan aa telmi hna kan zate nih taksa thlarau damnak kan hmuh ṭhan i kan thazaang kan i hrim ṭhan i Bawipa Pathian a ra lai dingmi zarh caan zong ah Bawipa a herh ningin a cawlcang khomi cio kan sinak lai nang nih lam kan hruai ko sawh. Ramchung ummi kan miphun kan ralkap zate siseh, ramleng ummi Bawipa kan miphun kan zate siseh, nangmah nih damnak kan pe law hi nakin ṭhawng chin in Bawipa Pathian ral do khomi miphun kan sinak lai nang nih thaw kan chuahpiak ko sawh tiah Jesuh na min pakhat lawng bochan in zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm. An zaten. Ṭha dih hna law.